Szanowni Państwo, Miejska Biblioteka Publiczna w Żorach po raz kolejny zaprasza na Narodowe Czytanie. Jest ono organizowane pod patronatem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej już od 2012 roku. Głównym celem akcji jest przede wszystkim popularyzacja czytelnictwa oraz największych dzieł polskiej literatury. W tym roku czytamy Wesele, dramat w trzech aktach, najsłynniejszy utwór Stanisława Wyspiańskiego, który powstał na kanwie autentycznego wydarzenia. Wraz z wykonawcami zapraszam Państwa do wysłuchania fragmentów tego dzieła i wyrażam nadzieję, że zachęcimy Was do przeczytania całości. Dziękuję. Któż komu czego zabroni? Zależy, za czym kto goni. Tak cudzego pilnujecie? Nie, każdy ma jedno na świecie, a każdy ma swoje osobne. Co go trzyma? A te drobne rzeczki, małe, niepozorne, składają się na jedną wielką rzecz. Ksiądz sobie jako chcesz przecz. Szczęście każdy ma przed nosem. A jak ma, to trzeba brać. Trzeba iść za serdecznym głosem i nie pozwolić się kpać. No, mój panie, nie każdemu jednakie wołanie, a jak kto ręką sięgnie po co, a nie dostanie? Chciałabym kochać, ale bardzo, ale tak bardzo, bardzo mocno. To ta muzyka gra tak skoczno i pewnie serce tobie skacze. Jeszcze się dość napłacze, nim go kochanie ułagodzi. Pociesz się serce, pociesz miła. Jeszcze nie jedna łza mogiła od tej miłości ciebie grodzi. Że to tak losy szczęściem gardzą, że tak nie sypią szczęściem w oczy, tylko tak zaraz błyski gasną, ledwo się w oczach świt roztoczy. Musisz przejść przódy cierpień koło, musisz przejść przódy nędzę, bole, a potem kiedyś będzie wesoło, jak ci ból serce dosi na kole. Ja, gdybym była losów panią, na przykład taką, wiesz, fortuną, to bym obdarła złote runo, żeby dać wszystkim ludziom tanio, żeby się tak nie umęczali w takim gonieniu ciężkiem, długiem, każden jak więzień za swym pługiem, żeby się syto nakochali, żeby się wszystko im kręciło, jakby się złote nitki wiło. A tu są takie parki stare, co nożycami tną przędziwo. A chyba to za jaką karę? Miłość jest taką nieszczęśliwą. Za czyjąż winę, czyjąż karę. Rwać chcą przędziwo parki stare. Ach, tak bym chciała kochać bardzo. Musisz się wprzódy dość naszlochać, napłakać, zbeczyć raz wiele, a że postawią cię w kościele, a potem sobie możesz kochać. Ach, tym uczucia moje gardzą. Nie, to nie jeszcze miałam w myśli. Chciałabym, żeby się kto zjawił, kto by mi się nagle spodobał, żebym się jemu też udała i byśmy równo na to przyszli. Widzisz, takiego bym kochała i to tak bardzo, bardzo, bardzo. Ach, tym uczucia moje gardzą. Przecież trza wprzódy wypróbować, trza coś przecierpieć, coś przeboleć, żeby móc miłość uszanować. Już ja tam swoje będę woleć. A pan mi zostawia siebie. Pani mnie interesuje. Ja patrzę i miarkuję. Tak od pierwszego spojrzenia? Ach, myśli pan tak z niechcenia? Trzask gromu. Spudłować można. Otóż, panienko wielmożna, miłość, amor, strzała złota. Amor, amor, Bóg, Bożyszcze, rzuca się na pastwę oślep i woła, i zapale, i zniszczę. Belerofon leci oklep, pani poezją przesiąkła, ledwo słówek parę brząkła, muza pani, a już błyski? Pan sądzi, że koniec bliski? Że mnie porwie amor bożek? Oto odstóp głowy do nóżek, Galatea. Co? Ja nimfa? To samo mi właśnie powtarza pewien koncypient jurysta. Więc do pani zaniedbuje, że to człowiek pracy? Limfa to jest taki, jak się zdarza zbyt często, co tylko powtarza, co kto drugi gdzie umieści w poezji albo w powieści. Nie indywidualista. Pani żąda z pierwszej ręki?
Jak od kwiatów, od jabłoni, od chmur, słońca, żabek, gadu, jak od kwitnącego sadu. Cała ta poezja, co goni w powietrzu, którą wichr miata, która co dnia świeża wzlata, z wszystkiego fosforyzuje. Pan to pisze, ja to czuję, więc... Czegoś pani życzy? Miodu, rozkoszy, słodyczy miłości, roznamiętnienia i szczęścia. A miłość wolna? Ach, marzyłam o tym zawsze. A gdyby tak szczęście łaskawsze pożaliło się jej biedy? Przestałabym marzyć wtedy. Ktoś się za mną włóczy wciąż. Ktoś przede mną ciągle stąpa. Domek mały, chata skąpa, Polska, swoi. Własne łzy, własne trwogi, zbrodnie, sny, własne brudy, podłość, kłam, znam, zanadto dobrze znam. Zacz kto? Błazen. Wielki mąż. Wielki, bo w błazeńskiej szacie, wielki, bo wam z oczu zszedł, błaznów coraz więcej macie, nieomal błazeńskie wiece, salwę bracie. Ojcze, salwę, szereg dobrych błaznów zrzedł. Przywdziewamy szarą barwę, koncept narodowy gaśnie. Gasną coraz te pochodnie, które do hajduków w ręku przywiązane żarem płoną. Skapały, zżarły się świece, a że do rąk przytroczone wciąż jeszcze palą się ręce w tę samą zaklęte stronę. Trzeba by do służby narodu błaznów całego zastępu. Palą się hajduki w męce, z własnego bólu się śmieją. Gasną świece narodowe, okropne rzeczy się dzieją. Śmiechem i szyderstwem biegło budzić, ośmielić zdolne serce spodlone, niewolne, które naszą krew zaprawia. A wolicie spać? To jedno, usypiam duszę mą biedną i usypiam brata mego. Wszystko jedno, tyle złego, co dobrego, okropne rzeczy się dzieją. Patrzeć na przebiegi zdarzeń, dalekie, dalekie od marzeń, tak odległe od wszystkiego, co było wielkie w kraju, że wszystko, co było, przepadło, bezpowrotnie w mroku zbladło. To bajki o 3 maju. Matkę do trumny się kładło, siostry i rodzinę całą ksiądz pokropił i poświęcił. Grabarze gruz przywalili. Epigonów, co zostało, nie stypie się weselili wesołością, co przeklina w pijaństwie duszę zabili, a nie mogli zabić serca. Zostało serce, co woła, spłakaną bram kościoła, skrwawioną wrót świątyni i jeszcze w męce okrutnej, w czułej litości rozrzutnej samo siebie wini. Azan jako spowiedź czyni. Spowiedź widzę cudzych grzechów, a tam się zalewa łzami. Duszę krwawi, serce krwawi, ale znać za cana mowy, że jest tak przeciętnie zdrowy. Jutro humor się naprawi. Gotów mi płakać najrzewniej, rozczulać się cudzych grzechów, u bliskiego widzieć tramy, zbrodnie, brudy, grzechy, plamy i za swojego bliskiego uczynić publiczną spowiedź. A, doprawdy, warte śmiechów, może jeszcze rozgrzeszenie wziąć kapłańskie z cudzych zbrodni. Wina ojca idzie w syna, niegodnych synowie niegodni, ten przeklina, ów przeklina, ród pamięta, brat pamięta, kto te pozakładał pęta i że ręka co przeklęta była swoja. Rozbrat wieczny duszy z ciałem, ciała z duszą, w nim się słabi kruszą, miecz do walki obosieczny, myśmy słabi. Wielkość gniecie, przekleństwo nosi na grzbiecie, zbrodnie nosi, czarne kiry, szatę krwawą do janiry. Wielkość, zbrodnia, małość, podła. Jakaż nasza dzisiaj wola, czarodziejska dłoń ogrodła nasze pola. Łzy ze źródła, tyle żalów o nie swoje, a cóż tobie niepokoje tych, co w grobach leżą? Myślisz, że się trupy odświeżą strojem i nową odzieżą, a ty z trupami pod rękę będziesz szedł na ucztę, mękę i jako potrawy żuł, czym się tylko kiedyś to truł, wsącz w siebie i pił. Czym tylko kto gdzie gnił, czy to ma być twoja krew? Moja krew, czy ja wiem, okrzyw mew, gdy gonią ponad skały, okrzyw mew osmętniały, żałośliwy, straszny, gdy od brzegów odbiegły daleko. Morze ciche, strop się chmurzy, ale burza i orkan daleko. Tylko głuchość i pustka bezmierna. A tu skrzydła rozchwiane do lotu nie pragną powrotu i wiedzą, że tam, gdzie dążą, wyglądu szukać daremno. Przekleństwu swojemu wierne lecą
i nie śmieją ustać, aż krew do ust pocznie chlustać ze znużenia. Wtedy padną, łzą mnie pożegnane żadną, bo śmierć ulga, ulga zgon. Zaśpiewałeś kruczy ton. Tobież tylko dzwoni w głuszy pogrzebowych jęków dzwon. A słyszałeś kiedy zwierzy, jak dźwięczy i śpiewa on? Zygmunt, Zygmunt. Dzwon królewski. Siedziałem u królewskich stóp, królewski za mną dwór, synaczek i kilka cór, Włoszka, a wielki chór kleru zawodził hymny, a dzwon wschodził. Patrzali wszyscy w górę, a dzwon wschodził. Zawisnął u szczytów i z wyżyn się rozdzwonił. Głos leciał, polatał, kołysał się górnie, wysoko, podchmurnie, a tłum się wielki pokłonił. Pojrzałem na króla, a król się zapłonił. Dzwon dzwonił. A to cię nam tętni dziś, jak grzebiemy, kto nam drogi. Zwołuje nas, każąc iść posłuchać kościelnych szumów. W wielkim zamęcie rozumów, w wielkim modlitew rozjęku. On Pan, ten dzwon królewski, nieustający w brzęku, o pękniętym sercu, nasz ton. Nad przepaścią stoję i nie znam, gdzie drogi moje. Byś serce moje rozkroił, nic w nim nie znajdziesz inszego, jako te niepokoje. Sromota, sromota, wstyd, palący wstyd, jako weź fata nas pędzą w przepaść. Ty wid! Ja wstyd! Piekło wiem gorsze niż Dante, piekło żywe. Żyję w piekle. Społem w przepaść. Społeczeństwo, oto tortury najsroższe, śmiech, błazeństwo, to my duchy najuboższe. Społem to jest malowanka, społem to duma panka, społem to jest chłopskie wpysk. Społem to papuzia kochanka, próżność, nadczłowieczeństwo i przy tym to maleństwo, serce pęknione co krwawi. Asan prawi, jako najwalniejsi gębacze, odrośl od tych samych pni z moich dni. Wolałbym już stokroć razy policzone dni, niż ten bieg, bieg, pęd, gonitwa ku przepaści, otchłani zawrotą. Ach kresu lotom, stacza się sercowa bitwa, opadam coraz na głazy, mrze na ustach modlitwa, ach kresu lotom. Niechby się raz wszystko spali, zetrze, na proch się sypie, jak kolumny na gruz się rozwali, byśmy padli potruci jadami w pogrzebowej stypie. Niechajby się raz wszystko spali i te nasze polskie posty dusz do polskich świętych i te nasze tęczowe mosty czułości nad pustką rozpiętych, malowanki częstochowskie w koronach i wszystkie wiary, nieszczęścia wołam. Puszczyku! Może by nieszczęście nareszcie dobyło nam z piersi krzyku, krzyku, co byłby nasz z tego pokolenia. Ach, sumienia, sumienia, już było tych prawd bez liku dla nas. Prawdy czy fraszki? Stoimy u polskich granic, a mamy obecność za nic od talentów zawisłej igraszki. Puszczyku, zgrałeś się przy zielonym stoliku, czy z kobietami w gorączce opętałeś duszę mdłością? Tej momentu palączce oślep gnasz na własne próchno. A gdy na nie wichry dmuchną, rozleci się zgasłe próchno, zamurują się otchłanie i krzyk, i jęk, i wołanie zda ci się błazeństwem duszy, które nikogo nie skruszy, które zeżre z ciebie samo, a trzewia mu gniciem cuchną. Znam ja, co jest serce targać gwoźdźmi, co się w serce wbiły, biczem własne smagać ciało, plwać na zbrodnie, lżyć złej chwili, ale świętości nie szargać, bo trza, żeby święte były. Ale świętości nie szargać, to boli. Tragediante. Komediante, dla ciebie błazeńska laska. Piastujesz ją piastun stary, znasz tylko status quo ante. Błazeństwo z tobą się zrosło. Oto naści twoje wiosło. Błądzący w odmętów powodzi masz tu kaduceus polski. Mądź nim wodę, mądź. Fatum w nas obłędy wodzi, u rozstajnych dróg zły duch. Tu moje rozstajne drogi. Ty mój duch zły, demon, szatan, błazeństwem ja z tobą zbratan, byłem ci duszą posfatan, nim dusza stała się trup, a teraz pachnie grób, czuję trąd. Naści, rządź, masz tu kaduceus polski, mądź nim wodę, mądź. Nie chcę żadnych więcej prób, serce miałem kiedyś młode, porwałeś mi serce młode, wlałeś jad goryczny w krew. Nie widzę dróg,
zaćmił mi się Bóg. Fata pędzą, pędzą fata. Wielkość, nicość, pusty dzwon. Serce strute, uderzyłeś w błazna to, moją nutę. Kłam sercu, nikt nie zrozumie. Hasaj w tłumie, masz tu kaduceu, schwyć, rządź. Mądź nim wodę, mądź. Na wesele idź. Mądź tę narodową kać, serce trój, głowę trać. Na wesele, staj na czele. Och, mujeś ty, już nie mogę tańcować, a tańce nie chciałabym żałować jutro, że dzisiaj nie dosyć. Jak dzisiaj, że nie dość wczora, a żem osłabła, aż prawie chora. Ino, że mi nie trza doktora, ino tańca. Jak paciorki różańca, taniec jeden, jak drugi jednaki, a łańcuch taneczny długi, do rana, a od rana do nocy. Pokiel starcy piecywa i kołocy, hulać, hulać w kółecko tańcować. A pocałuj, bo będziesz żałować. Tak cię nie do granie tkliwi? Poczekaj, będziemy szczęśliwi. Mój ty Boże! W jakim dworze? Postawimy se dwór modrzewiowy. Brzózek przed oknami posadzę. Brzoza strasznie sypko pustco, het ściany we trzy roki ocieni. Będziemy se siedzieć w zieleni, będziemy se siedzieć w maju, we kwitnącym sadzie. W paradzie. A jak będzie słońce i pogoda, słońce i pogoda. Pójdziemy se razem do ogroda, pójdziemy se fijołecki smykać. To pani? Poproszę wejść. Idę za panem jak cień. Pan się może śmiać, ale mnie się wymarzyło, że się tu coś zaczyna dziać. Może. A w tej chwili na dworze pani mi się z dala pokazała, jak płomieniste widziadło. Byłam w ten szal owita cała i w świetle ode drzwi, od tak. Noc nasze przeinacza widzenia. Ja prawie, że jestem w trwodze, a wie pan, że się zwróciłam w drodze, bo mi w poprzek ścieżki przeszła jakaś osoba. To są ludowe baśnie. Chodzą hałaśnie w huczącym wichrze. Pan widzi, jaki się huragan zrywa, jak świszczy i drzewa szamoce. Zatrząs szybami. Patrz pani, czego nie dostrzegam w ogrodzie. Tak bardzo ciemno. Ktoś wyrwał krzew różany. Czy ten, co był w słomę odziany? No, ten chochoł. Ktoś połamał? A myśmy, cośmy to chcieli z nim? Myśmy lecieli na lep poezji. I teraz dwór się od poezji trzęsie. Odbywa się wielkie darcie piór wszelakiego drobiu. Gruwalckie duchowe starcie. Lecą pióra orle, pawie, gęsie. Nad ujrzymy husaria i króla. Zatrzęsło się tu ze wszech, jak do ula. W powietrzu atmosferyczna zmiana. Chata stała się rozkochana w polskości. Właściwa skala. Żar, co się duchem udziela, co się w powietrzu spala jak garść lnu. Dawno nie miałem snu, jak ten wieczór, jak ta noc. Przedziwna, przedziwna moc. Te potęgi walczące, ten wiatr, jakieś prastare siły. Henstat, przylatują ku mnie przypomnienia, skrzydeł. Nad ten las z kamienia lecieć w górę. Na szczyty. W Walkura. Dzisiejsze sny po tej nocy nieprzespanej będą cudne. Bo oczy patrzące stały się figurami ludne, które się niełatwo zatrzeć dadzą. Chodźmy patrzeć. Śmiało. Ach, panie, jak to piękna dla pana chwila. Ja panu oddana. A że to tak przemija, ani się pan coraz zbliża, ani ja, bo ja wciąż nieśmiała. Pani by tam stała i stała, na tym wichrze. A ten pęd, a potem te głosy coraz cichsze, coraz dalsze. I ta muzyka bliska. I te wszystkie na sadzie zjawiska, którym ja widziała. A że to tak przemija, że my się rozejdziemy, że się nawzajem zapomniemy. To jest pan nie zapomni. I jak się Rachel oprzytomni, to będzie marzyć i może będzie smutno. To będzie pani kontenta.
że myśl tak upiornie zajęta smutkiem. A smutek to piękno. A jak struny się jakie rozpękną i zacznie grać ten żal? Wtedy pani weźmie szal i przystanie jak polimnia w ogrodzie i pomyśli, jaki krój jest w modzie, jak się ubrać, mając pójść na bal lub do koncertowych sal. A tam to się spotkamy. A cóż ten serdeczny żal i ta na moim czole chmura? A od czegoż jest literatura? To wejdzie w sztukę, w jakiejkolwiek formie, ale wejdzie. Czy jako sonet, czy liryka, czy feleton powieści. A moja muzyka serca, prawie miłość do pana najszczersza. Ta będzie najszczerzej oddana co do wiersza. Panna młoda, ze snu z nocy. A sen to miałam, choć nie spałam, ino w takie ległam niemocy. Od miłości panna młoda osłabła. We złotej ogromnej karocy napotkałam na śnie diabła. Takie mi się głupstwo śniło, takie się to pletło, paiło. I od razu diabeł jak z procy i od razu kareta złota? A tak ta na śnie nie dziwota, że się jakie byle co zwidzi. Niech ino pon nie szydzi, bo pon to pod nią zdziwuje, jest se w sędy rozgaduje, jakby cej co, choć ni ma co. Są tacy, co za to płacą, że z jednego takiego bajania można sobie powóz sprawić i ze strojonego diabła i ogromnie wielu gapiów zabawić. Od tańcenia takem osłabła, śniło mi się, że siadam do karety, a oczy mi się kleją, o rety, śniło mi się, że siedzę w karecie. I pytam się, bo mnie wiedzą przez lasy, przez jakieś murowane miasta. A gdzie z mnie biesy wieziecie? A oni mówią, do Polski. A kasty sta Polska, a kasta. Pon wiedzą? Po całym świecie możesz szukać Polski, panno młoda, i nigdzie jej nie znajdziecie. To może i szukać szkoda. A jest jedna mała klatka. O niech, tak jak Usia przymknie, rękę pod pierś. To zagładka gorseta, zeszyta trochę przyciaśnie. A tam puka? I cóż za tako nauka? Serce! A to Polska właśnie. Sięgnij po wesele.